Thóg Doire agus Tír Eoghain taispeántas iontacha uathu i gCraobh Peile Fé 20 Uladh. Cé acu den dá fhoireann seo lán le réalta a bheadh ag ceiliúradh craobh cúige agus áit i Sraith na hÉireann? Bhí Conall Máirtín in Ard Mhacha don chluiche spleodrach seo. O'Donnell contúirt sé go leor go fóill seilbh aige agus Watson san coirnéal ach é ag nascadh arís le Rory Forbes, Forbes agus isteach ón sciathán anois agus Doire contúirteach ag briseadh fríd. Liathróid tugtha Danny McDermott agus an liathróid trasna le cúl agus sall agus é isteach ag an eangach ansin. Cúl luath ins an cluiche seo ag Doire agus an chontúirt ar fad ag teacht isteach ón sciathán ansin agus McGuckin a rinne an damáiste ar fad agus an luas curtha leis. Shea O'Hare ag é ag brú chun tosaigh agus ag déanamh an damáiste. Deis anois ag Joey Clarke, Joey Clarke ag teacht trasna le cúl, Joey Clarke leis an iarracht sábháilte agus críochnaithe isteach go dtí an eangach agus díreach an freagra a bhí de dhíth ar Thír Eoghain agus ag teacht fríd Joey Clarke a rinne an damáiste agus ansin cos curtha leis agus é críochnaithe isteach go dtí an eangach. Beidh orthu teacht amach leis. McCann arís agus McCann ag iarraidh dul fána choinne é féin. Ag caitheamh cos le liathróid ansin agus sin cúilín na hoíche go dtí seo ó Shane McCann. Díshealbhú déanta acu ach gan aon duine ins an leath eile. Caithfidh siad é a iompar chun tosaigh. McElholm duine acu siúd, duine ar dhuine ins an líne lán tosaigh agus Réanna rabharta de gheansaithe bána ag teacht fríd lár na páirce. Croner, O'Neill duine acu siúd. O'Neill leis an iarracht seo trasna na cúil agus críochnaithe! Ní hea, tá sé críochnaithe isteach go dtí an eangach agus, bhuel, i bhfaiteadh na súl, Tír Eoghain ag athrú ó thaobh amháin den pháirc go dtí an taobh eile. Pas tugtha ansin agus é críochnaithe. Agus buille láidir faighte aigesan agus é ar an talamh ansin ach an réiteoir ag rá le dul ar aghaidh leis agus McDermott ag dul ar aghaidh leis ag scaoileadh leis taobh amuigh den chos, seolta isteach agus cúilín galánta ansin ó taobh amuigh den chos. Fox istigh ansin i lár na páirce, seolta isteach, deis do Ronan Cassidy, Cassidy, caithfidh sé an obair ar fad a dhéanamh mar tá Doire ag iarraidh é a dhruidim síos, Cassidy ag tiontú isteach, an-scór ó Ronan Cassidy ansin. Neart spáis más féidir leofa é a bhogadh go gasta, sin atá déanta acu, O'Donnell mar ré. Ach ag dul fána choinne, ag tabhairt fána choinne McGrogan agus rud amháin ar intinn aige, Conor O'Neill. McHugh ar fáil agus é ag lúbadh thart agus Tír Eoghain san choirnéal, McElholm, McElholm ag tabhairt faoin iarracht seo, an dtiocfaidh sé isteach? Tig á lúbadh isteach, tá, tá, a deir na maoir agus sin an-chúilín ansin ó Eoin McElholm, fear Loch Mhic Ruairí. Fox i bPáirc na Lúthchleasaíochta, Ard Mhacha, seolta amach go lár na páirce agus an-chapadh ansin i lár na páirce ach an réiteoir Rory Mór McHugh lámh ar an ngreim ansin agus Doire anois ar an ionsaí. McEldarney, McEldarney ag brú fríd an lár, deis anois caite amach ansin go Collins McGrogan, deis anois McGill Moore, McGill Moore críochnaithe agus curtha isteach thar an trasnán ag Rory McGill. O'Donnell agus é ag iarraidh. éalú rud nach dtig a dhéanamh mar tá Joey Clarke greamaithe leis agus an-chosaint ar dóigh déanta ansin ag Joey Clarke. Tír Eoghain, caithfidh siad seo a bhogadh go gasta, Doire ag iarraidh cosantóirí a chur siar. Gavin Potter, Potter, bhfuil sé ábalta é a bhogadh isteach? Tá, agus Tír Eoghain agus iad ag lúbadh thart, deis anois McCullough ag lúbadh thart agus críochnaithe go slachtmhar ag Rory McCullough thar an trasnán agus an ghluaiseacht amháin, beirt páirteach. An-iarracht déanta aigesan teacht chun tosaigh. Tá O'Donnell ann le tacú a thabhairt dó agus amuigh leis féin in spás. Tá Oisín Doherty, Doherty le cúis na bróige taobh amuigh den chos, seolta isteach, na maoir ag iompar a chéile agus cúilín galánta faighte ansin ó Oisín Doherty. Doire ag dul arís fána choinne agus McGurk, an dtógfaidh sé féin corn ag deireadh na hoíche anseo? McGurk, tiontú isteach bealach amháin agus bealach eile go fóill, seilbh aigesan McGurk. An ceann seo caite isteach ag McGurk, deis ag Doire, an deis seo curtha isteach. Bhfuil cúl ann? Tá cúl ann ag an deireadh, críochnaithe ag Doire isteach ag an eangach. Seolta isteach ard san aer, imreoirí thart air, triúr thart air agus é críochnaithe isteach ag an eangach ansin agus an cúl coinneála sin faighte ag Doire. McElholm. An eisean a bheas mar laoch agus slánaitheoir do Thír Eoghain? Ag teacht chun tosaigh leis an liathróid, an liathróid curtha isteach anois do Devlin. Devlin ag géarú isteach ar na cúil. Devlin leis an iarracht seo trasna na cúil. An iarracht seo titim isteach agus cúl do Thír Eoghain! Críochnaithe isteach ag an eangach ansin. Devlin a rinne an obair trasna na cúil ansin. Dorn curtha leis agus é críochnaithe isteach chuig an eangach ansin agus anois Tír Eoghain ar ais ins an gcluiche in am breise anois. Caithfidh siad McElholm a fháil ar an liathróid. Caithfidh siad McCullough a fháil ar an liathróid. Noel Grimes an duine ceart. An iarracht seo tagtha isteach. Cluais na bróige agus cad é mar scór ón taobh eile den pháirc faoin seastán, seolta isteach, cluais na bróige, freagra iontach agus a leithéid de scór chun muid a chur ar chomhscór arís anseo. Cic amach amháin eile. An réiteoir ag rá, alright, tá muid ag dul fá choinne ciceanna pionóis. O'Donnell in éadan McEnany. O'Donnell sábháilte, sábháilte ag McEnany agus é ar an talamh agus O'Donnell míshásta leis an iarracht sin. Owens in éadan Colm Armstrong. An Béarach in éadan Banachar. Ach bainte ag an Béarach. Cic pionóis den scoith isteach go dtí an eangach ansin. An eangach ar a sheol agus sábháilte arís! An darna ceann sábháilte anseo ag McEnany. Cormac Devlin. Devlin. Ah. Cúl agus isteach go dtí an eangach ag Devlin. Buntáiste ag Tír Eoghain 2-0 anois. Patrick McGurk in éadan Conor McEnany. McGurk. Sábháilte arís! An tríú ceann sábháilte mar sin ag Conor McEnany. Dochreidte an éacht atá déanta ag an chúl báire óg anois. Craobh faoi 20 bainte aigesan in éadan Chill Dara. Agus sábháilte arís ag an chúl báire Callum Armstrong dul an bealach ceart agus sábháilte. Agus, bhuel, dráma go leor anocht. Curtha isteach agus críochnaithe, críochnaithe ag McNicholl. Déanta go maith aige. Tír Eoghain anois. Agus deis é a chur isteach agus é críochnaithe anois ag Noel Grimes fá Dhomhnach Mór. An corn bainte, na ciceanna pionóis bainte ag Tír Eoghain, craobh faoi 20 bainte acu in 2024. Comhghairdeachas le Tír Eoghain, iadsan buaiteoirí, iadsan seaimpíní Chúige Uladh 2024 anseo i bPáirc na Lúthchleasaíochta, Ard Mhacha.